นี่แหละเว้ยยาดอสิกตัวมูอวินีเอาเวนี่ละแต่ละมูอวินีเนี่ยพลัดต่อฟอแหละเป็นมิเตมูอวินีและอเมซันเดย์แต่นิ่งเลยเนี่ยมิโอวินีมีตากมาเนี่ยละมูอวินีเนี่ยมีมูคุนีและประกอบสเนเน่เนี่ยละแต่วันนี้ลิซอสิอัตราปลาดอกบำนุโคประกอบซันเดย์และอวินีและวันนี้มิโอมีตากมาพาดละปัตตะกระกอลมูอวินีแบบประกอบและมูนีโดนอับบานเนี่ยละและคิดจะมีตาบูตาบาและตาโผปุนี่ปัตตบูดอบาทอเพSaturday Sunday อวินีเป็นบำนุโคปะบาทอเล Sunday ตะนิงกุนีและอเมมูนีโดเลตาวินีบำนุโคปากันยอสอตะเลเลตะเมเลปากันยอสอตะเลบาลิซอสิปาพลากาและตาบูดาบานีครีเวสเดตมุทอกีวินีกษัตริย์ชุกรีอัปเลบอเตตปาพอสุกินากีตปาเนซาทอบูดอบาตาเลมุนีโดเลอเมซันเดย์ตะนิงกุนีเนลิซอสิอัตาปาพลาอุนละตะเมเลปากันยอสอตะเลบาแต่ตอนนี้แกเราตาอุกีขอที่นี่ไม่กว่าในกษัตริย์ชุกรีนี่เวสเดตมุทอกีเพมุนีโดดอพอเลเลตาตอโคที่บาอตนอดอให้กิเตเราตาตนนเนี่ยที่บาเวบาดอเอาแต่ตะนิงเนี่ยอุลตาปลีตาพุบางคนเลยกษัตริย์ชุกรีปอมาตีโอระแต่ตอดีละเรสเดตมุทอกีวิรมีตาแก่ดอตามเลยพอรู้มีตุพมีแค่พอเอาแต่ยาแค่มาตีเวลคิดตลอดอาแต่ปลีดาพุดากลันเนี่ยกัดตีกัดเรแต่อาแต่ซูเปอร์รูปเลยชิปูลิมาเพลเลตแต่ว่าซูเปอร์รูปเลยชิปูเนี่ยอาแต่สิกว่าบายอเพนนี่ละปกติว่าเพยัวเสดคิซีสบุสิคุยนี่สิคุยดอคิซีคุยเยดอพาราคิโตนี่ละมาตาดีนี่ดอเลมูนุยนี่อักลามูคอติตนีนี่บามูฮาโลดอมีอปลีปวาจุดาพุตตาดออปเลบโอปูรูปูกัติกาเดรอเพิ่มมุดเยซูเฮเซตเลอักลาเลอตากิบุดสิเวดาปลีดาเดรียิมีรายาลอเอาแต่ปลีดาดอเอาแต่กัติเดรดอโอปูรูปูบามคนเลยเอาแต่บุดาบานันเตดอแล้วพอติญญาเวบาเอาแต่ปลีดาพุดาบามนุคนเลยตาแก่ดอตามเลยแต่ติญญาบาวินิตคาดักเพนเนเซกดอคันนี่ซอตุมาโตโอบานะอัปเลบอกกาเลทีเวเพนเนอัตอุลตาตุพิตาญาดอกษัตริย์ชุกรีสก็เอาแต่เอาไว้อ่อนยาดออตาเอาแต่อัปเลบอกเพนเนละเอาไว้พิจารณาอย่างเงี้ยสิ่งที่ตมุดานี่ยโอเลยอย่าพี่ยันยาอย่าขุยเนี่ยละดอเล็กคิดนุยนี่เอาแต่ซูเปอร์รูปดอโอเลตาบุตาบ้าเพนเนเซกดอนี่ซอตุมาโอลีกษัตริย์ชุกรีให้เงี้ยสิ่งที่ให้กษัตริย์ชุกรีให้ดูเนี่ยพลาดตาดอสิเวดอคอนี้อัลลอคีปฏิบัติเพลีโยอาเซโดคิซีอสโบคิซีคุนิสภาวะอันดีนดอคอนี้อัลลอคีนี่อัปเลบโอกดอลเลฮิปูดอสอตุมาโอดออเทรกติขาอัตาดอเยซูเฮเซเทเลอักลาดอสิเวดาตามูตาพงมอโอดอตุติกีและคิดว่าภาษาชุกรีให้ดูเนี่ยพลาดตาเพอัปเลบอเดปาซูเปอร์รูปดอปกติเลปูดอบาดอตานี่แต่ไม่อุบินีเลบามีข้อนี้แต่ประเด็นนี่ปกติเลมูนีโดและเมตนิงเรนนี่ละเอาแต่กษัตริย์ชุกรีกระบอกกี่อพันนี่บ่เดี๋ยวพูดได้ลีเตอตาบุตาบายเนี่ยดีต่ออะข้ออะโตข้อตัวละตุบามาราเพมูคุนี่และเมอวินีนี่ละแต่ไว้พันนี่บ่ภาษาเนี่ยไม่กว่ากินซาดอพันนี่เปลบอดพันนี่ตาโอปูรูปูตาบุตาบานเนี่ยมาไว้เลมูนีดิทอมโบนี่ละปกติบ่เพลลิซอสิสุเมญาคิเซละปฏิบัติแบบมาตาเสด็จคิดซีสบนุยดอเตกรีเตเสด็จสิคุสบคินิปฏิบัติคิดตอนเลตาบุตาบาและสาดอมาดอตาเลมุนีโดแต่ในงูนี่ละมาตาเสด็จคิดซีสบนุยเนี่ยสิเวดอนนุยนี่อักลามุขอที่นี่เนี่ยโปโปรูปดิโตกสูบเลกูดอสปอลูตากะหาทอลมุสิทอตนีตาตาดอสิเตเตลอตาดูเลพาพ่อมูลาลิซอสิกวยกาตาเอาแต่มูนีโดนี่โอโพโรโปบูดาบาตาดออกกูออสพิธีมันเนี่ยจะมีได้ตบลอว่าก็บลอเดนละเด็กเรียนเสด็จสิคือสบคินิเกสิเวดอตุเยเฮดีโตเทโพอลอตุโตเตเรดอนด้วยนี่อักลามขอเทอันนี้หมอปาปาโพปาตาเลตาปาโพอลอแพ้อดุนิบาอับลูโพอโตกอกันเดตกีวินนี่เกมูนีโดแต่ในงูนี่ซันเดย์ตอนนั้นไม่กว่าเลย
Kolowat lone, kowe every 8 day. Te mi te ta pitaman te mi ne ta bloko ba ma wa tobu ni la konni de pe mu ni do ne ate ti lota oporopo budo ba da ate ogo hospital ni le li sosi pa plado khu ni poe po kripote ba pasado budo ba tho yua le mu ni do ni la basa ta buda ba yo na te mi te mu ni to ba te konni de ni la basa ta na ke le ta pu opato ni wa konni de go pa do ba do ta me ta tho ba ta na ke mu ni lo so le resource pa pa no ne me da mu ni do corporate resource ta pa plau no le ki ke te pekti ba phe ko lo te se do ki se bu siku ro sinni ko lo te se do ki se bu siku sinni ne so po lo awe si se ta gwi ko ba kha le pa tri pho te pa pa ke te le a te tu lo ke sa kri don na ke sa kri le ti wi da a te ni ta ka to wi lo le resource a lo li ta ble ta mu o wi ni tablet pa ne pa ka ba madi ka sa yua amu nui khane pa ka ba madi a khone resource si se le si se we ine ye ka pha do pa ka na lo di lo se ka lo se do ki se bo sikhu mata di ne do le ta o me ge ta ma bu ani me ge la tho to me ge o bui ani me ge a kho mo pa tu te si nya tu la a ge a klo a ga ta ga te wi pa ko le mu wi ni pam no ko le a wa te ni mu wi ni ne a te ta so to o wi ni ba ne a te ba yo le mu ni do da mu o wi ni ta to ne ta lu ma we ba ko ni ta wi ko ke tho bo pha ne li so si pa phlai le ta te we le mi se khe pho te li de tu ko ba so to mu wi ni ta te we ba ma sa kho ta ba me po ta ba si nhỏ tu đi tu mà đào ni abba lo a khone ni ta bu do ba tho le mu ni do ni resource pa pa no we do resource ya ni ta gwi ko ni phe a te kwa she we a te phie she we se ko do ni te te we le pa ka ba ke ka da ke su mu wi ni ba do a se bo sin ni ko lo se so do ki so so bo sin ni si we ta ni ta pha ni mi ta su nya ta pha a ka du lo ta ti ta pha ni mu ni le mu wi ni ta to ta toพี่ดอลเล่นลิซอซี่อลอลิตาตัวตาต่อเตเล่อเมนในกบกูวอเตอรีอภิกษายาอมุนุยคาตาเตฟานีมีดาตาคาสุญญาและอเมกษาชุกรีอันนอคูลอเอาคนนี้เตเวยูประมาณในกษาชุกรีอันนอคูอกีกอและปกสีปออกษาชุกรีอตุยดาปออกษาชุกรีอัญญานีมัววินีตาตัวตาต่อเนี่ยปุ๊บเพลลี่แค่เลยก็เสนอเล่ทอป่วยดอลเล่ปตาอุมูนี่ละภาษาตามุตะคาเลกปะกะบามาฮอนี่กษาชูริเตติอันนี่ตาออกูออสปิติและอเมบุเลกะปาตาวนี่กษาชูริเตติเวตุบามาตาวนี่ทอโบเลตาตินอทอเกียานี่ดิเกอะคนนี่ดอป่วยเตปะคุเทจะเมเลปะคุเทดาบุดอบาดอตาพุตาบุตาบาเลมุนีโดบาลิซอเซียตาปาพลาดอเลอซีเวเปเมออกกษาชูครีอันนอโคดออตุยนี่ตาเบลตบาเลตอป่วยดอลิโคมูวินีตาเบลเนี่ยตลบปลุมาเลยบาอะคนนี้ดอป่วยเตปะบุดอบาดอตาพุตาบุตาบาเลมุนีโดเนี่ยเมลิซอเซียตาปาพลาลตเมพวากันยอซอตเลบามอตาสิเตเตลอตามาโลวีอีเกเกบลิตึงมอยาตาสูรีตาหูตาพอลอวานาดอนชิวขอบุแค่เลยแค่สิทิตุตอนเนตเกตาบลือThe cruel massacre of the Catholic Church during the Dark Ages continued to the Holocaust, which killed 6 million Jews, the most tragic event in human history. From 1933 to 1945, 6 million Jews, including 1.5 million children, were slaughtered in 15 European countries, such as Poland, Russia, Austria, Czechoslovakia, Hungary, France, Belgium, Luxembourg, Italy, Netherlands, Norway, Romania, Yugoslavia, and Greece.
all property of the Jews was confiscated. Women were dragged naked in public. They suffered from starvation, infectious diseases, confinement, and public execution. The Jews who survived faced a miserable death in gas chambers in concentration camps built by the Nazis. When the gates of the concentration camps for the Jews were opened as World War II ended, the world was shocked. In the concentration camps, there were dead bodies of the Jews that were not buried yet, piled up like a mountain. While Hitler massacred 6 million Jews under the pretext of ethnic cleansing, the Catholic Church publicly advocated Hitler's genocide of the Jews, claiming it stood for anti-Semitism. When the Nazis' genocide of the Jews reached its peak, Weissmandl, a Jewish rabbi, sent a letter to the Vatican to ask for help. He begged the Pope to save the innocent Jews, especially young children. 1.5 million out of 6 million Jews who were slaughtered were children. His plea was a desperate outcry. However, the reply he received from the papacy was not just heartless, but blood-curdling. There is no such thing as the innocent blood of Jewish children. All Jewish blood is guilty, and the Jews must die, because that is their punishment for that sin. The Catholic Church was always hostile to the Jews for the reason that they had killed Christ. And they committed countless murders under the pretext that they were punishing the Jews on behalf of God. This kind of attitude of the Catholic Church greatly affected Hitler, who was Catholic. Dann wird das Ergebnis nicht die Bolschewisierung der Erde und damit der Sieg des Judentums sein, sondern die Vernichtung der jüdischen Rasse in Europa. Hitler was a fervent Catholic. The reason Hitler extremely hated the Jews was from the historical experience of the Catholic Church, which had treated the true Christians and the Jews mercilessly for 1600 years. For this reason, Hitler was able to commit the Holocaust, sending 6 million Jews to gas chambers without hesitation. Before the massacre of the Jews began, the Catholic cardinals officiated in Mass for blessing the German Nazi guards. And the Catholic Church publicly advertised Hitler's genocide of the Jews. The Catholic Church has committed crimes against humanity for centuries in the name of religion. They committed the crime of killing 50 million Christians and the Holocaust of killing 6 million Jews.
the traces of the massacre of the Jews still remain at the Auschwitz concentration camp in Poland. The pictures of the Jews and their belongings are displayed in the concentration camp, showing how the Jews were mistreated, cursed, and insulted. These horrible times remain in the records of history. But all the errors of the Catholic Church are disappearing from people's memories, little by little. I have repeatedly offered $1,000 to anyone who can prove to me from the Bible alone that I am bound to keep Sunday holy. There is no such law in the Bible. It is a law of the Holy Catholic Church alone. The Bible says, "Remember the Sabbath day to keep it holy." The Catholic Church says, "No, by my divine power I abolish the Sabbath day and command you to keep holy the first day of the week." And lo, the entire civilized world bows down in a reverent obedience to the command of the Holy Catholic Church. T. N. Wright, CSSR, in a lecture at Hartford, Kansas, February 18th, 1884. The Catholic Church for over 1,000 years before the existence of a Protestant, by virtue of her divine mission, changed the day from Saturday to Sunday. The Catholic Mirror, September 23rd, 1893. Question: which is the Sabbath day? Answer: Saturday is the Sabbath day. Question: why do we observe Sunday instead of Saturday? Answer: we observe Sunday instead of Saturday because the Catholic Church in the Council of Laodicea, AD 336, transferred the solemnity from Saturday to Sunday. Peter Geierman, The Convert's Catechism of Catholic Doctrine, 2nd edition, 1910, page 50. Question: have you any other way of proving that the Church has power to institute festivals of precept? Answer: had she not such power, she could not have done that in which all modern religionists agree with her. She could not have substituted the observance of Sunday, the first day of the week, for the observance of Saturday, the seventh day, a change for which there is no scriptural authority. Stephen Keenan, A Doctrinal Catechism, page 174. There is but one church on the face of the earth which has the power, or claims power, to make laws binding on the conscience, binding before God, binding under penalty of hellfire. For instance, the institution of Sunday. What right has any other church to keep this day? You answer by virtue of the third commandment. The papacy changed the fourth commandment and called it the third, which says, "Remember that thou keep holy the Sabbath day." But Sunday is not the Sabbath. Any schoolboy knows that. Sunday is the first day of the week. I have repeatedly offered $1,000 to anyone who will prove by the Bible alone that Sunday is the day we are bound to keep, and no one has called for the money. It was the Holy Catholic Church that changed the day of rest from Saturday, the seventh day, to Sunday, the first day of the week. T. N. Wright, CSSR, in a lecture delivered in 1893.